الفاتحة بالبركة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدنا، وإلى أرواح جميع مؤلفي الكتب النافعة، خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الياقوت الحبيب أحمد بن عمر الشاطري، وابن الحبيب محمد بن أحمد بن عمر الشاطري، وإلى روح شيخي الحبيب الله بن عمر الشاطري، وابن شيخه الحبيب مكرر الحبيب حسن الحبيب مهدي والحبيب سالم ابن الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، وثم إلى روح الحبيب أبو بكر بن عبد الله بن طالب العطرس، ثم إلى روح الشيخ أبو بكر قرسك، وثم إلى روح مولانا جدنا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، ثم إلى روح الشيخ كشف الأنوار بن حاج اسم البنجري، من جميع مشايخنا، وصلنا روح الشيخ محمد الزيني بن عبد الغني، وصولهم وأفراعهم المنتسبين إليهم المتعلقين بهم أجمعين، أن الله يعلي درجاتهم في الجنة، ينفعنا بهم وبعلومهم يحفظنا بجاههم ويجعل من قدم أسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصيتهم وكرامتهم ويحينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة. الله يفتح علينا وعليكم فتح العارفين، يفقهنا في الدين ويعلمنا التأويل ويهدينا إلى السبيل، يفتح فتوح العارفين، بنية أن الله يسر جميع أمورنا من الحاجات، يختم لنا بالحسنى ويطول الأمور ورضنا عنا في خير ولطف وعافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Kita sampai di penghabisan babul bai', dan terakhir Sidin ada di dalam ta'liq di bawah tah, ya kah komentar Sidin. Sidin membahas tentang judulnya bai'ul uhdah. Bai'ul uhdah. Bai'ul uhdah yakni jual beli apa? Jual beli hidup jar. Jual beli hidup jar ada jar. Ada akhir-akhir ini guru siapa? Guru kulur kah? Guru muda bahas tentang jual beli hidup jar. Kenapa jual beli hidup toh? Jadi Sidin timbang-timbang menyandakan, Sidin menyandakan tuh dalam hukum fikih kada boleh. Sandaan tuh digunakan kada boleh. Nangaran orang menyandakan barang, sandaan itu di tempatnya. Kada boleh napa? Kada boleh digatok, kada boleh digunakan. Umpama namun kita hendak menggunakan, lebih baik memakai bai'ul uhdah. Bai'ul uhdah nih kayak apa? Nih kita terangkan prakteknya dulu. Jual beli uhdah, bahwa ada orang misalnya memerlukan duit, ya. Orang memerlukan duit. Sedangkan Sidin ini ada bisi aset, misalnya aset rumah atau aset barang berharga lainnya seperti mobil, lain-lain. Nah, orang yang bisi aset ini, iya kah? Perlu duit. Cuma ini kada hendak kehilangan asetnya. Bapak nang kayak apa caranya? Cari ya siapa misalnya nang mau utangi atau nang mau menukari asetnya. Sudah terdapat lawan orang nang mau bersedia menukari asetnya, lalu jarinya, nah aku nih jarmunya hendak berutang ke itu, takutan kau pindah kada kau terbayari. Hendak menyandakan barang, kasihan di ikam kada kau menggunakan barangnya. Kayak ini aja, ini aset, ya. Aku jual lawan ikam.
Aku jual misalnya seharga berapa? Cuma aja. Kalau seandainya sewaktu-waktu aku ada bisi duit, ya kah? Nah, aku tukari pulang barang aku ini seharga penjualan lawan ikap. Siapa misalnya kadang berendah, kadang tinggi, siapa dijual seitu, siapa ditukari seitu pulang dijual bahasa beperjanjian di luar, beperjanjian. Orang nih hendak lawan barang ini, cuma nya kada ada bisinang lain, aset gini dikorbankannya. Cuma aja karena sewaktu-waktu aku hendak menarik, ya kah? Sewaktu-waktu aku ada bisi duit, aku tukari pulang bahasa, harganya sama lawan aku jual ikap. Deal. Sudah ada perjanjian, hanya berakad bahasa. Nah, ini jual beli apa artinya bai'ul uhdah. Nah, kita bacalah. Nah, ibaratnya aja sedang. Bai'ul uhdah wa yusamma bai'ul wafa. Jual beli perjanjian atau jual dan diberi nama dengan bai'ul wafa, jual beli wafa, menepati janji. Apa itu? An yattafiqa ala bai'in ainin, ala bai'i ainin, bahwa bersepakat keduanya, penjual dan pembeli, ala bai'i ainin, atas menjual barang, ala annal bai'a, dengan syarat bahwasanya penjual mata jaa bimithlis tsaman, kapanpun ia mendatangkan dengan seumpama harga, raddal mushtari alaihi mabi'ahu, mengembalikan oleh pembeli atasnya, atas penjual, mabi'ahu, akan barangnya. Thumma ya'qidani ala dhalika min ghairi an yashtaritahu fi sulbil aqdi wala zamanil khiyar. Kemudian berakad keduanya atas itu dari ketiadaan mensyaratkan akan janji itu di dalam inti akad. Jadi perjanjiannya di luar. Aku perlu duit untuk karyakan barangku, tapi karena sewaktu-waktu aku hendak menabusi, aku tabusi seharga ikam menukari barangku. Ya. Nah, sahkah jual beli ini? Sahkah? Jasidin la khilafa fi sihhatih. Tidak ada khilaf pada sahnya. Jadi jual beli semacam ini hukumnya sah, asal syaratnya jangan dikuya di dalam akad. Berjanji di luar akad. Hanya berakad bahasa. Nah, masalahnya wajiblah nang menukari barang tadi menjual bahasa. Nah, itu kelak wajiblah nang menukari barang tadi menjuali bahasa. Kan berjanji tadi. Nah, ini khilafnya. Dalam madhab Imam Asy-Syafi'i, menepati janji hukumnya sunnah. Menepati janji hukumnya sunnah. Ini kalau seandainya ini kada menepati janji, apa hukumnya? Kan apa? Kan ada masalah. Paling kena nang ini bawakan hadis bener ya, ayatul munafik salasun. Ciri orang munafik 3, salah satunya mencoba janji, berkhianat atau mengingkari janji. Wa idza wa'ada akhlafa. Cuma ini hendak mengarasi kada kawal lagi, disumpahinya benar ya, paling munafik nih lah. Itu dalam madhab kita, madhab Imam Asy-Syafi'i, menepati janji hukumnya sunnah. Ini kada hendak lagi menjual barang tadi ya kada kawal ngarasi. Itu dalam madhab Syafi'i. Adapun madhab al-Imam Malik alaihi rahmatullah, Imam Malik madhakan apabila sebuah perjanjian berkaitan dengan apa? Sebuah perjanjian berkaitan lawan duit, lawan harta, maka janji itu wajib ditepati. Madhab sebenarnya Imam Malik. Jadi Imam Malik lamun berjanji tak janjinya berkaitan lawan duit, lawan harta, janji tadi wajib ditepati.
Dan pendapat ini diambil oleh kebanyakan dari ulama Hadramaut. Banyak diambil oleh ulama Hadramaut. Nah, itulah wa innamal khilafu fi annahu hal yalzamul wafa'u bima tadammanathu tilkal muwata'atus sabiqatu aw la. Dan hanya saja khilaf pada bahwasanya apakah wajib menepati dengan sesuatu yang yang mengandung akan dia oleh kesepakatan tersebut atau tidak. Wajibkah menepati kesepakatan itu katakah? Mazhab Imam Syafi'i ats-tsani. Mazhab Imam Asy-Syafi'i ialah pendapat kedua. Pendapat kedua mengatakan kada wajib ditepati. Tapi wa'tamada katsirun min ulama Hadramaut wa ghairiha al-awwal, dan memu'tamadkan kebanyakan dari ulama Hadramaut dan selainnya akan pendapat pertama yang memadahkan wajib ditepati. Mazhab siapa tadi? Imam Malik. Mazhab al-Imam Malik rahmatullah. Nah lumayan nih. Ini kawa dipakai tadi gasan orang anak bersandaan, cuma menjadi mazhab Syafi'i tadi merujuk ke mazhab Syafi'i khawatir yo bang ya Allah. Padahal ya kan ini mazhab Imam Malik wajib tak. Pina bujur Imam Malik tadi Imam Syafi'i dalam pintangan bab ini ya Allah. Itu ya lagi. Habis. Nah, suratul bai'i, gambaran jual beli. Nah, di ujung sin berikan gambaran nang kayak apa nang ngaran jual beli nang sah kayak apa gambarannya. Ini ayyaqula Zaidun li Amrin, bahwa berucap oleh Zaid kepada Amr. Nah, belajar. Bi'tuka hadhihi dara bi alfi dinarin. Aku jual kepada engkau akan ini rumah dengan seharga 1000 dinar. 1000 dinar. Betul itu syarat syarat ijab qabulnya lengkap lah. Aku jual lawan ikam kepada ikam. Ada beikamnya. Hadhihi dar, ini rumah, barangnya disebut. Kemudian harganya juga disebut bi alfi dinarin, dengan seharga 1000 dinar. Inilah contoh komplit sigot jual beli. Karena itu semalam sigot jual beli itu ada 13 syarat. Ada 13 syaratnya. Dan semalam sudah kita jelaskan praktek tukar jual akad ijab qabul nang beredar di wadah kita dari turun temurun. Itu sebenarnya kalau menurut mu'tamad madhab Syafi'i yakah tidak memenuhi syarat ijab qabul. Kada memenuhi syarat ijab qabul. Amun dimasukkan ke sigot sorih. Ya, semalam ijab qabul itu dalam jual beli itu terbagi kepada 2 sigotnya, lapasnya. Ada ngarannya sorih, ada ngarannya kinayah. Sorih itu nang jelas, kinayah itu nang memerlukan niat. Embah bang, praktek jual beli turun temurun kita dengan tukar jual banerja tanpa menyebutkan dijualnya lawan siapa, kemudian barangnya kan disebutkan, harganya kan disebutkan, ya kan? Kayak udah kita nih, tukarlah aja, jual aja, bisa. Juallah aja, tukar aja, bisa. Nah, apa ini? Semalam praktek ini masuk dalam kinayah. Masuk dalam kinayah. Sebagaimana ulun julun pernah bertakun lawan guru ulun di mana? Di Hadramaut nih. Syekh Toha, masyhur Syekh Toha ini sidin bisi syarah syarah umdah, bisa sidin syarah kitab umdah ada di mazhab Syafi'i. Di daerah ulun jon ada praktek jual beli itu sigotnya tingkas B itu ishtara itu jual lah tukar ke situ aja.
Apa hukumnya ini? Ini kada lengkap nih syaratnya. Jadi Jesiden jawab, Jesiden amunnya seandainya Jesiden. Maka disebutakan sebelum tukar jual itu nah harganya sabaraha. Ya kah? Seberapa? Berapa harganya? Sekian. Hanya tukarlah jual atau juallah tukarnya. Berapa harganya? Sah Jesiden. Masuk aja tuh Jesiden di mana diijab qabul. Atau diniatinya dalam hati harganya nih toh berapa. Jadi ribet sedikit mun hendak kalimat tukar jual itu diulah jadi ijab qabul untuk sigot. Ya kah? Perlu dua niat. Yang pertama niat menjadikan tukar jual itu sebagai sigot atau sebagai lapas ijab qabul. Tukarlah dalam hati kita ini kalimat tukar ini kenapa jadi ijab qabul. Yang kedua niatakan harganya berapa. Nang menyatakan harga ini siapa nang memulai? Penjualnya. Juallah aja. Berarti penjualnya itu menyatakan dalam hati seharga sekian. Atau misalnya orang tukar jual ini kadang nang bedukar bedahulu ya kalau tukarlah aja. Jual aja. Sejak. Berarti pokoknya siapa nang bedahulu nih itu nang menyatakan harganya. Amun seandainya nih amunnya harganya kada disebutakan terlebih dahulu. Nah, ala kulli hal kita semalam sudah kita sebutkan praktek kita ini lebih berat kenapa ke bai'ul mu'attah, jual beli mu'attah. Dan jual beli mu'attah semalam Al Imam Nawawi memadahkan bahwasanya jual beli mu'attah hukumnya sah. Nah, habis fayaqulu Amrun qabiltu, maka menjawab oleh Amr qabiltu, aku terima atau aku tukari barang tadi. Hakala. Habis. Nah, sekarang beralih dari bab jual beli kepada bab riba. Hendak menentukan jual beli dengan segala rinciannya banyak benar. Cuma ini tingkat sini aja dulu Sidin menyebutkan masalah jual beli. Ala kulli hal ada yang minta kuya akan aja masalah ihtikar ni apa? Nah ini lo ingat lah ihtikar ni menyimpan barang, menimbun barang untuk dijual di masa sulit dengan harga yang lebih mahal. Ya, ini bahasa kitabnya ihtikar ini ya kah ada yang memadahkan khusus pada makanan pokok, ada yang memadahkan pada setiap barang yang diperlukan orang, di antaranya yang sangat terjadi di wadah kita yaitu jual beli gas sampai ibu-ibu berkukus kepala mikirakan gas ya kah menyatakan nang ngalih 50.000 aja nya 45 ya kah ini ihtikar karena menimbun barang untuk dijual lebih mahal dari harga biasa. Tapi ihtikar sendiri ulama berbeda pendapat apakah khusus pada makanan pokok atau pada setiap barang yang diperlukan orang. Mun atas nang kedua ini setiap barang diperlukan orang masuk gas. Napa hukumnya? Haram. Ya kan? Ada boleh. Kecuali nang kini ulun ambilannya jadi dasar larang jauh dahulu jan. Nah ini biar ada junang kayak itu bocap ya kalau dasar larang jauh dahulu sudah ambilannya jan. Itu nang tempat inya mah ambil tuh tanang. Pokoknya siapa nang awal menimbun untuk memanfaatkan kebutuhan orang lain ditimbunnya, gasan dijual dengan harga nang apa? Nang lebih mahal. Itu be. Ya kah?
Berapa ada ujungan sekian 10.000 20.000 melebihi pada orang, cuma orang berapa ikong nang bakokos kepala orang dengar 40 50.000 berapa ada. Nah, kada boleh haram. Nah, ala kulli hal. Nah, tayyib. Nang kedua ada jual minta kuyakan. Ini banyak titipan nih pas bab jual beli nih ya kah? Kenapa? Masalah takar menakar, timbang menimbang. Kenapa? Mahadangi sidin itu menimbang aja setengah jam misalnya. Benar. Ya kah? Lambat benar. Takutan benar git sorong napa? Rugi modelnya. Ya kah? Padahal kurang lebih aja menakar menimbang itu sekiranya sudah berturun sedikit, sudah takaran apa timbangan itu sudah jual ya kah? Ya kurang lebih kurang lebih jangan dosa lebih himat-himat bana menakar menimbang itu punya kawat aja kayaknya kurang lebih dilabihi kah sedikit. Bagus. Dalam Al-Qur'an Allah Ta'ala wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu awazanu alladzina idza iktaluhum awazanuhum ya apa wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum awazanuhum yukhsirun. Celaka bagi orang yang tukang timbang ya apabila mereka menakar minta takarakan lawan orang anak minta banyak mencagaran inya nang menimbang lawan menakarakan lawan orang kada mau rugi. Ala yadhunnu ulaika innahum mab'utsun liyaumin 'adzim. Ala kulli hal. Anak ini padas sedikit jala khususnya nang orang nang bergelut dalam usaha takar menakar timbang menimbang ini. Nah itu beh. Nah. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Beredar video guru Rifan ya kah? Kesa babuhan alumni Darussalam baelang wadah siden jadi jesiden bagus benar ini dikutip babuannya ya kah jesiden nengaran pondokan gini jesiden kada mau pangalim berataan jadi guru berataan kada mau mbah bang tapi jesiden amalakan setiap pakolehan nang di Darussalam atau di lembaga-lembaga pendidikan agama ya kah nang kita kaji sewaktu di sekolahan munnya bagiannya Allah Ta'ala jadiakan pedagang nah terapakan nang bab-bab dagang di mana di waktu kita berdagang jesiden tak ibaratnya jesiden misalnya kita kuya dari takaran timbangan jesiden ya kurang lebih aja jesiden barokah ya kah barokah orang kurang lebih itu barokah. Nah syuting ini kemana sasarannya nak ke pembeli pulang biar adil ya kalak ini ke pembeli pulang pembeli ini jual pulang punya hendak betul tukar jangan jual terlalu sadis menawar barangan nang dijual orang nang kira-kira masuk akal aja dah hendak menawar ya kah ini tahu benar mun orang pindah kepelipitan itu nang dicarinya benar ya kan hendak apabila nukar barang hadang dulu cari orang kepelipitan aja gini murah aja ya kah sudah murah ditawarnya pula nah ya kan ini orang kepelipitan ini mau kadang banu jualnya aja barangnya tuh cuma hati-hati munnya kira-kira tak sampai mula orang dalam hati orang kada ridho menjual seharga itu haram kita menukari udah boleh. Jadi masalah pembeli gitu juga jangan terlalu sadis lawan orang lawan jual khususnya nang bebuhan nang kapelipitan ini harga-harga standar tuh tahu aja kita sudah sapa tuh kari juga itu juga cuma tebarong bahano nang menjual ngini juga pina tinggi mana mengangkat barang khususnya dua dah kita sini di pasar kita sini ada lagi barang lah harga 1.500 mandak loh iyalah ulun pengalaman bahari nukar jam dulu
kuitan lah. Berapa nukar jam? 500.000 mandak. Jadi jar kuitan ulun 50 aja sidin. Ulun nang digasidin aja rasa kena mental pada ulun dengar 50.000. Iya kah? Sekalinya nama jar 300 jar. 200 turunnya. Jar 75 aja sidin. Ya kah? Mau pian nih jar. Aja nah jar lon pian aja jar 200 jar. Sudah. Jadi jar mama kayak ini aja anda aja sih 100 kah 100 selawi kan berarti 100 aja hendak jar 100 jar ya tinggalkan sini berjalan cil sini pian jar nah bungkus akan jar bawa aja 100.000. Allahu Akbar. Harga nang awal mula berapa? 500.000. Bungkusnya berapa? 100.000. Pulang. Jadi ini harus ada kedua belah pihak antara penjual lawan pembeli. Nang penjual jangan tapi mencekek benar lawan pembeli. Nang pembeli juga betimbang rasa nukari barang orang. Ya Rasulullah SAW innamal bai'u antaradin. Jual beli itu harus ada harus ada saling ridho. Jadi menyesai kong dia rasa tapak kalah dalam hati si penjual kah kurang puas, si pembeli kan yang kurang puas rasa tertipu menggerundum dan bebulik jaka tahu gitu ya. Maka ibu-ibu tuh bisa membandingkan harga lawan orang bebulik 10.000 aja bedanya setahun sidin mu ya kan melihat lawan barang mau ini gara-gara rasa dibunguli bana unda jan nukar barang lawan katanya. Jadi Rasulullah innamal bai'u antaradin. Jual beli itu harus ada saling ridho. Penjualnya ridho, pembelinya ridho. Pakailah harga nang standar. Maka sahabat bertakun dengan Rasulullah, ya Rasulullah ayul kasbi afdal. Gawian apa nang paling afdal? Ujar Rasulullah dijawab sidin amalur rajuli biyadihi ya kak wa kullu bai'in mabrur. Amalur rajuli biyadihi wa kullu bai'in mabrur. Amal seseorang atau gawian seseorang dengan usahanya sendiri dengan tangannya ya. Dan setiap jual beli yang mabrur, arti mabrur tidak ada tipuan dan tidak ada khianah. Artinya jual beli ya kan standar aja, sesuai aja harga itu mandak harga punya penjual standar aja. Pembeli juga tadi punya hendak menawar gitu orang jangan keterlaluan. Habis Ar-riba lughatan az-ziyadah. Nah, kita sekarang beralih kepada pembahasan lain yaitu riba. Riba secara bahasa az-ziyadah ya, tambahan. Atau bertambah bentuk. Wa syar'an dan secara fikih, secara syariat aqdun ala iwadin makhsusin ghairi ma'lumit tamathul fi mi'yari syar'i halatal aqdi aw ma ta'khirin fil badalaini aw ahadihim. Riba secara syara ialah akad atas suatu benda yang dikhususkan, suatu barang yang dikhususkan. Benda yang dikhususkan di sini yaitu merujuk kepada dua macam, yaitu makanan lawan emas dan perak. Jadi riba itu khusus pada dua macam, makanan, emas, perak, dua ting. Hanya saja ini ada istilah di dalam fikih itu yang atau dalam usul fikih ngarannya illat. Illat ini alasan dalam penghukuman sesuatu kenapa ini dihukumi riba. Nah di sini ulama beda pendapat. Ada yang madahkan kenapa emas dan perak dihukumi riba? Ya karena ini emas dan perak. Itu tah.
Ini ngarannya alasan terbatas, illat qasirah. Terbatas pada apa? Pada emas dan perak. Kenapa emas dan perak riba? Ya karena ini emas perak. Ini alasan pertama. Ada ulama memperluas apa alasan emas dan perak itu riba. Alasan emas dan perak riba jar karena inya nilai sesuatu. Kita hendak menukar, menilai sesuatu pakai apa? Pakai emas dan perak. Bahari emas dan perak itu dibawa ke pasar bahari. Gasan apa? Gasan bertransaksi. Wah ini transaksi kada pakai emas perak lagi, tawakan orang mulai. Tak nukar baras mbo emas lon perak. Kada mayo, kada payo lagi ini. Bapak pakai apa? Pakai duit. Nah, jadi ada dua pendapat ulama. Ada yang madahkan terbatas karenanya emas dan perak. Ada yang madahkan kada emas dan perak itu riba karena inya nilai segala sesuatu. Hendak menilai barang pakai emas perak zaman bahari. Wih ini pakai duit. Napa tadi fungsi dari alasan dua buting ini? Napa efeknya? Efeknya harus jauh. Orang nang bertukar duit lecek 100 ribu jadi 90 ribu. Orang bertukar duit 10 ribu jadi 9 ribu. Nah, ini atas pendapat nang madahakan alasan riba pada emas dan perak karena inya emas dan perak ada riba di situ. Ada riba. Jadi orang yang bertukar duit 100 ribu jadi 90 ribu kan ada riba di situ. Kenapa? Karena alasannya tadi emas dan perak sedangkan ini kada. Riba. Dulu ulun ingat tempo arwah guru ulun, guru Burhan dulu, guru Burhanuddin yang mengajar di Bangun Jaya ini. Guru Burhan. Dulu mengisi di Langgar Al-Fatah nih. Takuni orang dulu. Guru aja. Orang bertukar duit tuh nagi hukumnya aja. Ya kan, jadi guru Burhan kada ada riba, jisin kededa. Kenapa? Karena alasan haram pada emas dan perak itu adalah emas dan perak itu sendiri. Nah, ini khilaf dalam madhab kita sorangan dua illat ini, dua istilah. Tetapi atas orang yang memadahkan illat atau alasan hukum emas dan perak dikatakan riba itu karena inya nilai barang, maka tukar jual atau apa yang kita tukar duit nang 100 jadi 90, 10 ribu jadi 9 ribu misalnya, itu termasuk ribal fadl, termasuk riba fadl. Jelas lah. Nah, berarti efeknya lah lumayan toh, lumayan. Mun babuhan nang penukaran duit tadi pasti milih nang karena emas dan perak tadi lah, biar kada kena di riba ya kala. Nah, dan khilafnya dalam mazhab kita kada keluar dalam mazhab kita. Nah, nah jasidin aqdun ala iwadin makhsus ghairi ma'lumit tamatsul, yang tidak diketahui kesamaannya atau kesetaraannya. Kada diketahui inya ni setarakah kadakah, setara dalam timbangan, setara dalam takaran, ya, setara dalam meteran. Kenapa jadi meteran? Ada meteran. Ya, setara dalam timbangan, setara dalam takaran, ya. Al-iwadil maksus ghairi ma'lumit tamatsul fi mi'yari syar'i, pada tolak ukur syariat, pada tolak ukur syariat. Nah, halatal aqdi, pada ketika akad. Nah, di dalam sini di pemahaman riba yang pertama ini masuk riba fadl. Riba fadl itu apa? Riba fadl itu berlebih-lebihan pada salah satu barang riba. Iyalah, menjual segram emas dengan 2 gram emas, menjual segram perak dengan 2 gram perak, itu riba fadl, ngarannya berlebih-lebihan. Kada boleh, walaupun kualitasnya beda.
Ya kan gitu kan, emas itu kan ada sama apa? Ada emas Singapura, ada emas Amerika, ada emas 99, ya, ada emas nang Singapura aja beda-beda, ada nang nomor 1, nomor berapa sekian. Lalu misalnya orang misalnya bisa emas Singapura banyak, mulai pudar sudah warnanya, misalnya hendak ditukarakan ke emas Amerika. Jadi kan usah bertukar jual lagi kita nih nang ada adang ini aja, nah kita napa? Kita hurupakan. Nah aku ada bisa misalnya 10 gram napa? Singapura nomor 1, aku hurupakan misalnya lawan 4 gram 99 Amerika. Nah, jawab pertanyaannya, bolehkah kadakah? Kada boleh. Biar kualitasnya berbeda. Riba apa ngarannya? Ribal fadl. Ribal fadl. Ada boleh. Nah itu juga berakad atas barang tertentu, barang yang dikhususkan yang tidak diketahui kesetaraannya pada tolak ukur syariat ketika akad. Nang kada diketahui kesetaraannya aja kada boleh, apalagi jelas benar segram lawan 2 gram, atau tadi 10 gram emas Singapura lawan 4 gram Amerika, itu ketahuan sudah kada tamasul. Ini nang ghairi ma'lumit tamasul aja kada boleh. Ghairi ma'lumit tamasul fi mi'yari syar'i halat al-aqdi. Fi mi'yari syar'i, pada tolak ukur syariat. Tolak ukur syariat ini kenapa aja? Nah di bawah nomor 5 disebutkan sidin, huwal qailu fil makil, ia takaran pada benda yang ditakar. Wal waznu fil mauzun, timbangan pada benda yang ditimbang. Jadi sesuatu yang ditakar, sesuatu yang ditimbang, ya kah harus ditakar, harus ditimbang. Kada boleh dihurupakan nang ditakar ditimbang, nang timbang nang betimbang ditakar. Itu biar misalnya barang nih inya ditakar, lalu sekalinya ditimbangnya biar sama, sekilo lawan sekilo, riba. Karena dalam tolak ukur syariat harus dalam tolak ukur syariat nang betakar ditakar, nang betimbang dihurupakan biar sama, kada sah, tetap riba. Nah, di mana mengetahui ini ditakar kah, ditimbang kah aja? Napa patokannya? Patokan orang Banjar kah, patokan orang Arab kah? Ya kah? Nah ini panjang pembahasannya ujar ulama tak, patokannya lamun ada di zaman Nabi, ya kah, pakai patokan di zaman Nabi. Golibu adati golibu ahlil Hijaz pokoknya tah, ya kah? Pokoknya dikembalikan kepada yang ada di masa Nabi. Ini barang ini termasuk ditakar atau ditimbang. Nah lamun seandainya kada diketahui di zaman Nabi ini ditakar kah, ditimbang kah, ya kah? Nah maka dibolehkan ke adat setempat. Di adat setempat ini ditakar kah, ditimbang kah? Nah, itu tak. Namun kada di zaman Nabi, mau model kayak baras saja zaman Nabi adalah. Nah bisa kada dengar lah. Kalau alam kada pernah terdengar Nabi makan baras, tak makan nasi, kada disuruh mendengar pak. Ya kah? Nah amunnya misalnya baras, nah udah kita sebati dibolehkan karena kada di zaman Nabi, dibolehkan ke adat setempat. Baras sudah kita diapain biasanya? Ditakar. Berarti ditakar. Berarti hendak bahuruf baras atau bertukar baras, ya kah? Baras tukarakan non baras pulang. Itu harus ditakar, kada boleh ditimbang. Ala kuliah. Tapi udah kita jual amun di Jawa berkilo pulangnya, bertimbang pulang. Ala kuliah. Kalau udah kita sini betakar pang, jarang orang bertimbang manu baras. Ini dikembalikan kepada adat setempat, nah bisa gitu. Pun kada ada di zaman Nabi. Nah, ghairi ma'lumi tamathul fi mi'yari syar'i halat al-aqdi. Au ma'a ta'khirin fil badalaini au ahadihima, atau serta melambatakan pada kedua barang dan harga, au ahadihima atau salah satu keduanya.
Atau misalnya barangnya setara, ya kan, ibarat emas tadi 10 gram lawan 10 gram, ibarat baras 10 liter lawan 10 liter, baik huruf bener aja, tapi ada salah satu talambat di julungnya, ya kah, bakena pada waktu akad, pada majelis akad di julungnya, nah makan itu masuk riba juga. Riba napa ngarannya? Riba ajal, ya, riba ajal. Atau riba nasa. Nah, jadinya intinya kesimpulannya nangka itu. Pertama, barang riba itu ada dua. Ada makanan, ada emas dan perak, atau nang sama dengan emas dan perak. Namun kita padahakan tadi atas alasan yang kedua, bahwasanya emas dan perak itu diharamakan, dikatakan riba karena ini nilai barang dua inilah. Nah, riba itu pulang terbagi kepada 3. Ada ngarannya riba fadl. Riba fadl berlebih-lebihan pada barang riba. Riba fadl berlebih-lebihan pada barang riba nang sejenis dan semacam. Satu jenis dan satu macam. Nang kedua ngarannya ribayat, amun seandainya kadada di sana saling serah terima barang riba di majelis akad. Nang kedua ngarannya riba nasa atau riba ajal apabila betempo. Kadang gitu modelnya tuh, nah aku jual jar, misalnya emas 10 gram ini dengan emas 10 gram ikam itu, nah ya kah, tapi jar dengan syarat batempo 3 hari nya barangnya jadi kampungku, kena aku ambilakan dulu di kampungku, ku julung lon ikam, itu ngarannya biar 10 gram lon 10 gram, tapi betempo 3 hari ambilakan dulu ke kampung, itu ngarannya riba. Riba apa? Riba nasa. Itu. Sisa sebuting riba yang ini ngarannya riba qard, walaupun sebahagian ulama memasukkan ke riba fadl. Kenapa riba qard ngene? Riba qard ngene riba utang. Riba utang nang basuku bunga, nang utang ke rentenir, ya kah? Itu riba apa ngarannya? Riba qard. Dan riba utang ini lebih umum daripada berutang ke rentenir, karena ujar ulama kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang nang menarik manfaat maka di sana ada riba. Setiap utang nang menarik manfaat di situ ada riba. Jadi lebih umum daripada sekedar sekedar materi aja nih. Karena itu jadi diriwayatkan dari Al-Imam Abu Hanifah nih, saat sidin mau utangi orang, sidin itu jar patuh berjalan di atap orang yang diutangi sidin tadi, di bawah atap toh, artinya mencari kenaungannya kan, orang atap nih pasti ada kenaungan di bawahnya, ya kan? Cuma pas sidin mau utangi orang itu jar, kadang lagi sidin berjalan di bawah atap orang toh. Jadi ditakuni orang, ya imam, wahai imam, kenapa pian biasanya hari-hari pian lewat sini, kenapa pian bersimpang jalan kada lewat sini lagi? Oh jar sidin, aku je sidin semalam bakasnya mau utangi nang ampun rumah ngini nah, aku je sidin tak utangi orang ini, munnya aku tuh jadi berjalan di bawah naungan atapnya, aku takutan jadi masuk dalam kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Setiap utang yang menarik manfaat itu riba. Kenapa? Manfaat kalau benaung
manfaat benau kada mau sih itu saking ihtiyatnya sih itu kan perlu juga kayak itu adalah ribet menang kita cuma itu tadi jadi itu ngarannya riba qard, riba utang. Nah, karena itu nih di bawah nilai nomor 2 biar ada ibaratnya lah. Jadi aqdun nomor 2 di bawah hadza ta'rif shadiqun bi aqsamir riba ats-tsalatsah. Bermula ini ta'rif ya benar ya tepat dengan segala bagian riba nang 3. Napa aja? Wahia ribal fadl wa ribal yad wa riban nasa. 3 kala riba fadl, riba yad, riba nasa. Kemudian wazada ba'dhum rabi'an wa huwa ribal qard, dan menambahi oleh sebagian ulama akan keempat, nomor 4 dari riba, wa huwa ribal qard, dan ia adalah riba qard. Napa riba qard? Wa huwa kullu qardin jarra naf'an lil muqrid, dan ia adalah setiap hutang yang menarik manfaat untuk orang yang mengutangi. Ribal qard ngarannya. Mun orang sanda menyanda pang nang kayak apa jar itu kan dapat manfaatnya. Manfaatnya apa? Mbak amun seandainya orang nih kada kaum lunasi dijualnya barang nang sandaan tadi. Nah jadi sedin ghairu nahwir rahni, selain seumpama sandaan. Sandaan ini walaupun ada manfaat di situ tetapi syariat membolehkan. Karena sandaan adalah jaminan. Sewaktu-waktu orang kata kau membayari ada sandaan itu kau dijual untuk apa? Untuk menutupi utangnya. Cuma tadi teribetnya sedikit dengan sandaan ini kada boleh dipakai. Itu tak? Kada boleh digunakan. Nang nyamannya tadi nang pertama kita jelaskan tadi itu bai'ul uhdah. Ada perjanjian apa? Ada perjanjian di belakang asetnya atau barang nang kira-kira apa misalnya ini seharga apa hendak berutang ganal juga barangnya jual lawan orang kena apa kena lamun ada duit tabusi walaupun menurut mazhab Syafi'i itu deh orang tadi nang penjual nang pembeli pertama tadi kada wajib ini menjuali barangnya untuk kedua kali ala kulli halnya. Atau praktek nang bebuhan bank ini bisa jual itu buan BSI kan buan syariah nih. Kenapa kita bisi barang kita hendak berutang kada mau menjulungi duit tanpa ada jaminan bang jadi nggak pak rumah misalnya kita perlu duit berapa 200 juta ya kah jual loan bang BSI buan syariah ya tukarinya 200 juta kena rumah itu juga ya dijualnya pula oleh bank siapa yang hendak naik 2,5 230 misalnya 30 juta hendak ambil dijulungnya pulang ditukar dijualnya pulang lawan pemiliknya itu juga situ-situ jualnya bakat. Jadi kisahnya kenapa si orang nang hendak berutang tadi inya menukari rumah tadi sudah dijualnya lawan bank pulang belikan loannya ditukarinya belabeh seharga 230 juta misalnya atau 250 situ kan ada riba situ kenapa karena ya ala kulli hal ya itu dipolitikinya tadi hilah ngarannya dihilahinya kayak itu tapi karena napa surat menyuratnya ditahannya oleh bank itu jadi suratnya jangan ditahan oleh bank rumahnya silahkan ini goreng di situ hendak apa segala macam cuma kada kawal lagi mah membayari utangnya dilelangnya oleh bank rumah tadi kata prakteknya bisa juga hendak loan bank ala kulli hal aw ma ta'khirin fil badalaini aw ahadihima. Nah apa hukum riba? Hukmur riba wa ma la yakunu illa fihi.
Nah, hukmur riba at-tahrim, hukum riba itu hukumnya haram. Bahkan riba itu termasuk paling gonolnya dosa besar. Dosa besar itu sudah gonol, ngarannya sudah dosa besar berdahulu. Di antara jajaran dosa besar yang paling gonol yaitu makan makanan riba. Makan dari hasil riba. Oleh itu ada kisah riwayat bahwasanya Imam Malik ada seseorang berkisah lawan Imam Malik nih. Jadi kayak ini kisahnya jar. Jadi Imam Malik ini dikesahi orangnya berkisah ulun jar semalam dia pernah melihat orang mabuk nih meranyau banar. Saking meranyaunya jar aku najar hendak mencari tangga. Cari tangga kan apa? Hendak ke bulan, ambil bulan, hendak buat dalam kontong. Kan meranyau bener lah. Jadi orang nang melihat gini berzikir kan astagfirullahaladzim. Menyesatakan benangaran khomer gini, mengambil akal dari seseorang sampai ke deba akal lagi hendak mengambil bulan, ya kah? Jadi jar orang ini demi Allah katanya lamun ada tah nang dimakan manusia lebih menyesatkan daripada khamar, lebih buruk, lebih jahat, lebih menyesatkan dari khamar, biniku tetalak. Ujar siapa? Ujar orang tadi bekesan Imam Malik. Kayak apa yo jar? Sudah berpander hanya kayak apa yo? Jadi Imam Malik kadang ya dulu sih dan boleh kayak dulu kamu sini isok kena kemari pulang ya. Jadi Imam Malik nih kadang dulu aku mikirkan dulu sih apa jawabannya gini. Isok harinya datang nang orang tadi akian tadi tanggal Imam Malik. Imam adakah sudah jawabannya? Jadi Imam Malik. Nah apa tadi jawabannya? Jadi Imam Malik bini ikam tetalak. Oh tahajud kenapa kayak itu? Ujar Imam Malik, aku tetamu sudah napa nang lebih buruk daripada khamar nang termasuk di dalam apa? Di dalam parut manusia. Napa itu? Makanan riba. Makanan riba. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengancam kepada orang yang makan riba dengan memberi peringatan dengan mendapat perang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala langsung nih. Ini kan nang kayak itu kalau di dalam hadis kan man adali waliyan faqad adzantuhu bil harb. Daging wali itu beracun. Siapa yang memusuhi wali, Allah yang memeranginya. Faqad adzantuhu bil harb. Nah, di antara jar Imam Malik kada lagi nang kayak itu tuh ancaman Tuhan sedahsyat itu kecuali lawan orang nang memakan riba. Orang nang memakan riba itu Allah Ta'ala sendiri nang mau memakan, bahwasanya Allah memeranginya. Fa'dzanu biharbim minallahi wa rasulih in kuntum mu'minin. Jadi orang nang makan riba jar Imam Malik kada ada lagi nang lebih dahsyat daripada itu. Biar khamar lebih di atas riba. Jadi Imam Malik bini ikam tetalang kan mahallu syahidnya Pak. Riba ini luar biasa efeknya, luar biasa. Di hari kiamat orang makan riba, ya Allah Ta'ala alladzina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Orang yang makan riba itu di akhirat ini kada kau berdiri normal kecuali seperti orang yang kerasukan syaitan. Orang yang kasurupan nang kayak itunya kena di hari kiamat kayak orang kasurupan. La yaqumun illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Ala kulli hal ini intinya tadi membahas ini kenapa? Riba lah. Riba itu hukumnya haram. Kan haram lagi di atasnya haram, jangan ada haram dah riba ni. Ujar Syekh Ibn Hajar dalam Tuhfah Tuhfatul Muhtaj jilid apa? Min asbabi su'il khatimah. Di antara sebab su'ul khatimah. Di antara sebab su'ul khatimah memakan dari hasil riba. Waliyadzubillah min dzalik. Nah. Dalam riwayat hadis sebutkan apabila tiga hal merajalela, tiga hal merajalela
maka ya Kak pangarannya pemerintahannya zalim dan tidak ada yang dapat menangkal itu. Kada kau dapat menangkal itu. Ya Kak, di antaranya dari nang tigang ini yaitu orang apabila riba itu merajalela di mana-mana. Riba merajalela di mana-mana. Nang kedua zina. Zina merajalela. Di mana-mana ada zina. Bahkan wehene kada supan lagi di podcast kesakan dia nyebut zina. Orang wehene. Zina, riba, lawan khamar kada salah butingnya tah. Mun sudah 3 buting ini merajalela, tunggu pemerintahannya zalim. Jadi jangan salahkan pemerintahnya zalim, kenapa banyak korupsi, banyak ini. Introspeksi ke diri masing-masing. Idza saluhar ra'iyah, belajar. Saluhar ra'i, apabila bagus rakyatnya, bagus pemimpinnya. Jadi sekalinya bagus pemimpin itu berpatokan kepada bagus rakyatnya, sekalinya kayak itu tah. Jadi rakyatnya bagus, secara otomatis saja karena pemerintahnya bagus. Hukmur riba at-tahrim wala yakunu illa fi bai'in naqdaini ba'dihima bi ba'din, dan tidak ada ia riba kecuali pada menjual naqdain. Naqdain ini emas dan perak. Ba'dihima bi ba'din, sebagiannya dengan sebagian yang lain. Tadi sudah dijelaskan, atau nang senilai dengan emas dan perak atas illat kedua. Wa mat'umatul adamiyyi kadzalika idza naqasat syurutu sihhatihi, dan makanan manusia seperti itu pula idza naqasat syurutu sihhatihi, apabila kurang syarat sahnya. Jadi barang riba ininya kada riba amunnya sahnya terlengkap, amunnya syarat sahnya terlengkapi. Munnya kurang syarat sahnya, hanya di situ ada praktek riba. Insyaallah kena setelah ini kena apa aja syarat sah jual beli barang riba, kena insyaallah di kesempatan yang akan datang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، ونفعنا بما علمتنا بعلم الذي ينفعنا وفقنا اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصى. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين.